Esto apesta. Te lo dije, debemos dejar de jugar en la cerca eléctrica. Genera electrolitos que dan hipo, cosas biológicas. Viejo, ¿de qué estás hablando? No hemos jugado alrededor de la cerca como por 3 semanas. ¿Recuerdas? Oh, sí, es verdad. ¿Podemos dejar de hacer eso? Claro, viejo. ¡Oh, no! ¡Mi refresco! Huh. Parker, ¿no crees que esto se debe a que seguimos bebiendo refresco en lugar de agua? ¡Agua! Gil, estás bromeando, ¿verdad? ¿Sabes acaso cuántos microbios tiene esa cosa? Eh... Más de 12, ¿cierto? Sí. ¿En serio? Oh, viejo. ¿Qué es lo que me ha estado pasando? ¿Quién sabe? Tú eres el ave más lista que conozco. ¿Sabes? Yo creo que el hipo está empezando a afectar la química en tu cerebro. Oh, Dios. Quizás tenga razón. ¿Y si esto empieza a empeorar? ¿Empeorar? Bien, se acabó. No dejaré que esta enfermedad te aparte de mí. Acabaremos con esto de una vez por todas. Parker, eres mi héroe. Lo sé. Ahora en marcha. Voy a mostrarte un pequeño truco que utilizaba mi tío cuando me daba hipo de pequeño. ¡Ah, se acabó! ¡Tu vida se acabó, maldito pedazo de mierda! ¡Voy a tirarte de este edificio, Gil! ¿Me escuchaste? ¿Eh? ¡Te voy a matar, Gil! Vas a arder en el infierno y vas a conocer a Satanás. ¡Ah! Ya está, terminamos. Viejo, por... por Dios. Amigo, funcionó. El hipo se fue. Amigo, tu tío es un genio. Ignora eso.